Ko te ingoa o tēnei waiata he ko Haere Mai Rā i Tōku Tuhi Māreikura. Ā, he pōwhiri tēnei, he momo pao tēnei, ā, he, he waiata ki te whakanui i tētahi tangata kua tae mai nei ki runga i tō, tō mātou marae. Haere mai rā i tōku tuhi māreikura, māku koe poipoi mō ngā tau e maha. E kore hoki koe i waihotia ki raro, Ka hikitia kairangi ki runga, ko koe tōku raukura. Ka hiritia mō ake tonu atu, haere mai rā, haere mai rā, Tuia mai, tuia mai ngā kaupapa e. Kāore au te mōhio nā wai i tito, ā, nō, nō ngā rā o mua, ā, kua ngaro ērā, ērā kōrero. Engari, ā, ki ngā kōrero o Ngāti Toa, nā te kuia nei a Paero Wīnēra, ā, a Ngāti Toa i ako tēnei waiata. He, he waiata whakanui i te kaupapa e, e huihui ai tātou i te tangata.